Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó báiyain, gom tam asó né? Alhamdulillah, Allah añáráre bála raikké báiyain. Toi hattú ki ki lager báiyain? Só, entú ki ki lager só báiyain. Cúndor cúndor hóor ókkol asé eçé. Toi hattú ki laibo, ki no laibo, ói aiccó báiyain. Cúndor cúndor hóor ókkol loito mone hoilé loi faribá. Toi eçé ham ful asé. Nok nok tule na. Bekkún, bekkún siyol ókkol. Bekkún siyol. Siyol. Eçé ham ful. Ham ful asé, siyol asé báiyain. Hattú ki ki lager loi faribá. Toi bec bec gorí like goríba, faille share maribá. Toi ekka sai sai. Só, eçé beci cúndor cúndor hóor ókkol asé. Eçé Rohima hattú zai ki dekké. Te só, tuáñrare daháibolla aiccí de báiyain. Tuáñrare daháibolla aiccí de. Ar manúic hodún aiccí de, hoikká giyói. Añí notun aiccí de báiyain eçé. Te hon hoçé asó? Te bec bec gorí like goró, faille share maró. Cúndor cúndor hóor hattú hattú lager. Loi faribá báiyain. Só báiyain. Bec bec gorí like goríba. Bek lagilé bek loi faribá. Hóor lagilé hóor loi faribá. Zattú zin zin fosón lage hín loi faribá. Toi bec bec gorí like goró. Tarfore bec bec gorí share maribá. Like maró, share maró báiyain. Cúndor cúndor bek ókkol loito mone hoilé loi faribá. Te só, guccá bazar no óiba báiyain. Like goró. Bec bec gorí share maró. Honda bek lage de loi faribá báiyain. Bec bec gorí like goijjó. Faille share maribá. Like maijjó, share maijjó báiyain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bye bye.